Subscribe khlai di triprasa A to Z YD channel no. Tinini ano video ni topic ongkha bahai ke email ID no remove khaina. Kaisa mobile chung onek somoy onek te email add khaitono hongke email add khaiman bogi chung onek somoy email ID rok no remove khaina nangthango. Kubang ma add khaimani bagai. Ge chung phaidina lene. An mobile bo kubang ma email add khaijak tongo obon bisingo kaisa email tongo arieldeborma777@gmail.com ang obono tabuk no remove khaifunukna. Faidi hinki chung tabuk nai laisine bahai ki email ID no remove khainai boro thangi remove khainai tei tamokhai remove khaina na puila chung thanai Google Chrome thangmani pore naidi tam khaina nang abon pore tongnai di yang kinaro khai tongnai di Google Chrome yang setting ni tolao kaisa picture tongo aro click khai di normal gunong picture tongnai aboni pore naidi tola kwbangma email suggest khai phunukjakha scroll khai naidi tolao tongnai di tabu tola tongo manage account no click khai di haino hai je email account tomon joto nukjakha nai di abon te wisa scroll khai thangman pore haino hai te sa nukjak phika nai di tolao manage account on this device o click khai di tabuk te wisa abon pore te wisa nukjakha nai di jenini email tongmani joto nukjaknai ara anaro nai di tabuk je ani email tongmon joto suongkha aboni bisingo je email no remove khainai o email no click khai di aboni pore chung tam khainai tabuk nai tongde aboni pore chung tabuk Google o click khainai naidi Google aro Google o click khai di Google o click khaimani pore chung tabuk te waisa nai chini je email account te waisa bojaga tong chung o email account te waisa click khaini chung tabuk nai di arieldeborma777@gmail.com abono chung click khainai chung abono remove khainai tabuk nai di uyang kunao duita dot hai tongo a jaga click khai di aro click khaiman pore nukjakha nai di remove account no click khai di abon pore te wisa tola phunukjakha remove account ne aro click khaike in account already remove ong thangsinai tabuk bini ichha tune back ongoi thangnai bo tabuk nai fini chung back ongmani pore o email remove dengkha angya Naidia ne oje email remove khaimana o email or kurikha remove ong thangka arieldeborma hane orje kusu kurikha naidi anga sakhayu ano video ni bisingti bahai ke email ID no remove khaine bujibai khana hanai ani o video no chajakha no channel no subscribe khai di te like khai di comment khai di share khai di hambai।